cɛ bi cut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛ ruac ɛ dan bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ɛ ruac mi ca lar ɛ wi̱c kä South Sudan ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi ca nyaadɛ, ca jɛ tua̱a̱c, ɛ dec ni South Sudan kiɛ SSPDF. Cia lat ɣöö ɛn bä dec ni South Sudan bä kɛ näk kiɛ bä ram dan ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyaadä mi tɔɔt ɛmɔ bä jɛ näk. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɣöö ci wut ɛmɔ nyaadä mi tekɛ run 15, ca jɛ tua̱a̱c, ɛ dec kɛl kɛ SSPDF, rɛy wec kä Nimule, kiɛ rɛy riak kä Nimule kä South Sudan kä Uganda border. Cɛ lat ɣöö wut ɛmɔ kiɛ ram dan tɔ̱ɔ̱c kɛ nyaadä bä jɛ näk, ca lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö cikɛ wä rɛy luɔ̱k kä ɣöö dee luk ɛmɔ dee jɛ luk, ɛn gua̱th ɛmɔ kɛn wut ɛmɔ, kɛn ɛ ben, kɛ ɣöö jɛn ca guic ɣöö dɔ̱ŋ, ram mi dɔ̱ŋ dee riɛk dee ben wä kɛ mi rɛy ben ni jɛ. Ɛn gua̱th ɛmɔ, ca lat ɣöö ci nɛy ti kɔn in te rɛy luɔ̱k, ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat. Ala ɣöö ba ram dan in guic kɛ ci mi jiääk mi lat ca jɛ bi naŋ rɛy gua̱th dan in luɔ̱k kɛ ŋuan thi̱n. Ci kɛn lat ɣöö ci riɛk ɛmɛ ca jɛ lat ɛn wi̱ni, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci dec ɛmɔ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gat mi tɔt kiɛ ram mi kɛn run kɛ kɛn cop gua̱th dan dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ tua̱c thi̱n. Ci riɛk ɛmɛ ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wi̱c kä Nimule. Min thi̱n ɣöö kɛn gar tiɛni, nɛmɛ, kɛɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ nɛy tin kɔn tin lɛ ciɛ ci lɛm kiɛ nɛy tin kɔn tin ka̱p kɛ naath piny, wa ri̱wdiɛn kɛ dec ni luŋ dec ni kɛn la gar tiɛni la kɛn ka kɛp piny kɛ buɔ̱m ɛ cäŋ ci raan ɛ nhɔk bi kɛn yi kɛp kɛ buɔ̱m, mi nyuɔ̱n ɣöö ciaŋ ɛmɔ ciɛ ciaŋ mi gɔaa. Wa ci wut ɛmɛ ci lɔcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan ca lät kä nyaadɛ kiɛ nyaadɛ mi tekɛ run 10 kɛ ɣöö ca jɛ tua̱c kɛ buɔ̱m ɛ dec. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n ilɛŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.